Kok nggak meledak? Oh, dia meleleh gini toh. Enak juga ya. Bisa jadi ide hampers Natal nih. Yuk kita buat hot chocolate bomb. Pertama, kita buat dulu bola coklatnya. Ini aku pakai coklat Mercolate Classic Compound dari Mero Baking. Soalnya coklatnya berasa, tapi nggak gitu manis. Terus coklatnya juga gampang dipotong dan gampang dilelehin. Masukin ke cetakan, tipis-tipis aja. Diemin dulu di freezer sampai keras. Kalau udah keras kayak gini, baru kita masukin susu coklat bubuk dan marshmallow. Lelehin ujung coklatnya pakai piring yang udah dipanasin dan tinggal dihias deh biar cantik. Cemplungin ke susu panas and enjoy. Oh iya, mumpung lagi hari ibu, mending bikin juga buat mama deh. By the way, coklatnya bisa kalian beli online di Mero Baking Official Store ya. Selamat mencoba!